But I first let the person understand say, number one, ivie ni ivie, even if na single mother or not, but I go first give am that respect of being a mother. So I come dey patient say maybe after that day she go do another video concerning the issue. But I was so happy she did not go further. Undermining say wetin make me not see man was that that video, I will quit myself. That video, she no make sure, she no write my name, she no topic the video with my name. So seeing that alone, I was so happy. Number one, ivie ni ivie or whatever you call yourself, I never watch that video. I no watch am. But according to what people says and according to my own view, I know your kind of person right from time. Are you getting it? So no be today I know you. I know you to be among those people wey go see say you dey make chi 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 chi. You wan just see make chi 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 just because people dey make chi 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 chi. I'm using general language so that everybody will understand. So that no be when I go come remove mother own inside, take face ivie ni ivie, una go say MC Happiness don start again. That's the reason why I'm using general language, which is pidgin. Take beg ivie ni ivie. No be say I no hear as she during the period when some kind issue take happen. I go church, I'm just coming back from church now. Osage, Ken, Baba Atope, happy Sunday. So no be say I no hear ivie ni ivie matter during the time when Enoge take lie for my head say CCC. I hear ivie ni ivie matter, but since then I be keeping quiet for ivie ni ivie because I no wan talk to am due to say na mother. But if she decide to come out and do another video again, I will let her know that seeing her alone shows the kind of person she is. So make she use me as boundary road. Are you getting it? Mommy ivie ni ivie, don't be surprised or don't be shocked if I still call you mom, because I respect mothers. Are you getting it? I dey respect mother. Na be the luck wey you see get during the time wey e be say, because all of una wey join hand with Enoge take lie for my head, no be say I no know una, just that I wan keep quiet due to say na mothers many pass inside. Are you getting it? But if you provoke my anger, I know I cannot do anything. You know say you yourself, you like to dey do juju, juju, juju. Once this one talk to you, go bring juju. I will make you understand that where your own for stop, na the other person own for start. Are you getting it, Mommy Ivie Nivie? So I'm using this opportunity to beg you, just because I've waited to see if maybe you come out for another live video again, but I don't see anyone like that. So I go still call am, beg am. I never wanted to call her since then. I say maybe she only start, maybe Enoge only empower am, maybe Enoge only pay am. Are you getting it? Osaon ID. If you look wetin dem do sometimes, maybe if dem wan spoil person name, those social media presenter, all that social media, dem no dey reason am. Are you getting it? So as I was saying, Ivie Nivie, Mommy Ivie Nivie, is a sound warning. It's a sound warning, and I was so happy you did not come out again in another live video to make wetin make me even feel happy when they tell me say you dey use your name, you no write my name there. Undermining your useless commenters, they were all saying na MC Happiness. As they call me, call me, I say, okay, make I go click. As I really reach there, you dey live video. Seeing the comment alone shows who you are talking about. Are you getting it? But I no mind, because me know the kind of person wey you be, and your own, dem no dey count your own join. Yeah, dem no dey count your own join, Ivie Nivie. If they say make dem count social media presenter, eh? Wey be say she no just dey, she no dey, she no join people wey dey, she no join people wey no dey. Ivie Nivie, you go come out for second. So because of that, the way me MC Happiness be, na cause am, Ambassador John, you hear me so? Na cause am, honourable, when I come look into, before you talk for matter, maybe two people dey quarrel, before you go talk put first, you go first seek opinion from this one, first hear from this one, hear from this one. No be Enoge don pay you small money or Enoge don go dey, because I know people wey Enoge call, when they call me for the issue. You see, since then, I no mind Enoge because people don give me options. People don tell me wetin I go use Enoge money take do. As Enoge say he no wan collect, so they don tell me wetin I use the money take do. Are you getting it? So you no even get right to come into the matter and start mentioning my name on your platform. So Ivie Nivie, Mommy Ivie Nivie, please, please, are you getting it? If you are the last person remaining on this earth, wey be say dem go say if you mention your name, you go be rich person, I better be poor because you are not even well recognized. Are you getting it? I have never mentioned your name on any video just because I know you are a mother. Undermining you no join, but I know say you be mother. So I'm begging you to please stay away from my matter. Enoge itself, I know how many people Enoge don go call, make dem come beg me. I know. I know. So you please, please, I'm pleading with you, abeg, no mention my name for your platform again. No be say you get better people there o. Go see now about how many days ago, abi it's almost a week. Sorry, let me say 5 days ago, abi 6 days ago. Make you take do the video. How many viewers dey? I know say that your own, you no fit do anything, but I dey beg you. Are you getting it, Ivie Nivie? So I don't want to see you mention my name on your platform again. Undermining you don't have any people there, you no get people there wey be say that they know. But minus that one, e get person wey dem go say dey talk to you anyhow, you go fit bear am, no be person like you. Are you getting it, Ivie Nivie? Or well, if I see call you Mommy Ivie Nivie, I'm right. So no be person like you go bear your own insult. No be person like you na go insult me, say I go say make I bear because say na mother. I was so happy you never come out because of me again. So abeg, once again, happy Sunday to everybody. But una go help me beg Ivie Nivie. For those of una wey go come here, come dey observe everything, una still go there. Una still help me beg am in case if you come out like that again, because you no like my action. Una know the way e dey be now. I know Enoge message from that afternoon as I dey drop live video that day. Na so people start to dey call because of Enoge. Undermining the boy is just trying to pretend as if he's Alpha and Omega. Enoge is nothing but a lazy and fellow human being. Are you getting it? So I no come out because of Enoge this afternoon. I come out come beg Ivie Nivie make she abeg stay away from any issue concerning MC Happiness. Are you getting it? Stay away from the issue concerning MC Happiness, because as she be for social media, nobody she go talk to wey go mind her again. Oyo wana be zugbe. So for that reason, make she no use me take stand up or make she no use me go down. Are you getting it? So all of una wey still dey here, una go still go beg Ivie Nivie. Say MC Happiness say if she know say money wey Enoge pay am, e too big, if she fit dey use indirect take talk to me. But if she come out and mention my name on her platform again, say I receive any notification about her, or maybe they come inform me, she will understand. I will make her understand the kind of stuff I'm made of. So she better be careful with me. She better be careful with me. So thanks so much. I just need to drop one video for my platform just now. So make una beg, make una go help us share am. And in case if you don't know, this is MC Happiness. Many of Ivie Nivie fans, no be say she get fans, not to even say the one wey dem dey say many. So in case if you be Ivie Nivie brother or sister, you dey here dey watch, go beg Ivie Nivie. If I remove that mommy wey dey, say I remove that mommy wey dey her name, she know the way e dey be now. Enoge na Epa I first dey call Enoge, but when I remove the Epa, Enoge come go dey call people wey dey beg. So Ivie Nivie, this is going to be the last time. I never see come out because of you since then. So I dey beg you now. As you do that video, make that video reach like that, because you no know the way e take start. You no know you, and I no see pray. You no go see the, you no see dey there when Enoge dey call people when they come beg me. Are you getting it? So make you no go dey, or maybe Enoge don pay you, make you take talk. Already, you don send people take beg me. But if I see reason, I say I see remove, I see hear any information from other people about Enoge, Enoge go still know the way e be. That time I no dey pick any call again. Are you getting it? So if you stay away from MC Happiness, yeah, if you dey find person wey you wan take make name, or person wey wan use you shout, come Nigeria, come work. Yeah, if you come Nigeria, come work. And if you stay clear from MC Happiness, I know your details. I know people wey go give me your information, but if I remove that mother own wey dey inside, body go catch you. This is MC Happiness. You don't play with me, man. Yeah? If you wan make name, no be person like me you wan take make name. I'm 100% different from you. Anything at all, undermine say you dey Europe, but anything at all, I don pass you, I don pass you. So take am like that, abeg. Yeah? Yo wo e, enini we obi me, egbe we ri e, egbe we ri e ba ni me. Nogungbe avi ogbe daren, so bi egbe matter me vie ni vie. Happy Sunday to everybody. So follow me on Instagram, 1,500 something, and follow us on Instagram, MC Happiness Osa. Follow on Instagram, MC Happiness Osa. So now this short video I take advice mommy Vienivie, make she abeg, make she stay clear for my matter. Anything, if she even come across my issue sef, maybe she even come across that they beat me, she no get help when she wan fit render give me. So make she beware. Make she beware. Thanks to everybody.